MHA chuan Churichanpur le Kangpok Pia Trangin helicopter service man phalna pe Ministry of Home Affairs MHA chuan interstate chu helicopter service man phalna pe a main somthuma Churichanpur ILTF in atlo tumin Amit Shah thil phut zinga pakhat chu helicopter service ani thu asoini ILTF balai te hian tu hnai hian an tlo vele a Home Ministry nena helicopter service chungchang an hriat non tirani thu dang han puangila Professor Kham Khan Suan Housing chu India Penal Court noya thu diglo puang chuak le sa kho dang khai zonga che thua le thil dang danga pu ani Supreme Court chuan August Sompali Nimin Khan thu pek choin Hyderabad University a Professor Kham Khan Huan Singh chu news portal in akom chung kar ni vel chu chung action la lawin a hrathiam ri ani Chief Justice of India JCI DY Chandrachud Justice JB Pardiwal le Justice Manas Misra te omna bench chuan interview anei zo vele hian court mai lan le turan ti na le thil ti sual ni an pu na chu ti top tura Mr Housing an angen na chu an ngai tu me ka ni Mr Housing hi Indian Penal Court noya hian thu diglo puang chuak le sa kholam in ti hing chet le soi chiat sakna thila pu nei a hearing nei chung hian Mr Housing Iron Ding Senior Advocate Anand Grover chuan Manipur tin hum chu a boy le a Professor tam tak chu Manipur State Attorney ron tlan chia ti a thelu ta ni Court hian August ni sari a hearing anei masak zoka khan mai chajas lui pathum omna committee adina heng hi tharum thona na satak tuar Manipura chomdol na rehabilitation zangna dom na le atrol na thoktu tura ruatan ni Chief Justice of India CJI DY na soidan chuan Chandrachud chuan rawrel ma hian court chuan committee atan hian High Court Judge Louis Justice Geeta Mittal Salini Fansalkar Jashi le Asha Menon te arwat don ti apuang ani Top Court chuan chui chiana vil tu tur officer pakhat ruatin security po ada bel dona chu chuan until chui chanchin le until chui an mu chho report te court ne na hina thlen zel don ani heti lai hian data tray palsal gikar IPS Maharashtra DGP Luile Mumbai Police Commissioner chu thushatu officer tan ruatan ni bokani Judicial Committee le Mr data tray pasal gikar te chu top court ma a report ran thelu torin hriat tiran ni bok Manipura hian Mei thla atanga July thla inkar thleng khan FIR hi singruk sanga zani somthum zelu ani to a heti lai hian Manipur sarkar chuan SIT somli pani din ani to tho soin he thu boi chui tur hian SIT somli pani adin don ti asoi ani Central chuan court ne na sexual violence kai noi FIR som pakhat chu CBI te kota hlan tura thulukna asiam thu chu hriat tira court chuan state dang paruk atanga DGP te chu SIT paruk thau na tho vil turin le DIG rank officer paruk mingte sei turin a hriat tir bokani Manipur sarkarin August ni saria Supreme Court a not a thelu atanga alandanin Mei ni thuma tanga July ni somthum pakhat thleng khan state a hian namin kara boina chuaka heng zinga hian pong sol le tol tha thu boi pakhat chau zialu ani PM modi chuan Independence Day puala athu soi voi somna India ram atanga eruk na ti bo tum thu soi Independence Day voi som sari pasari na lomna voin August ni sompanga hian Prime Minister Narendra Modi chuan voin thole ni jing khan iconic red fort kulatangin nampuan zara pot phara silai somni pakhat chi be buk na hun amang bokani red fort a thlen rol hian Prime Minister Modi hi Defense Minister Rajnath Singh le khol zom dang ten an lo muaka chu mi nu chuan historic monument a hian India flag rong chi thu material chu a pot phara namta na thu cha le eruk na India rama bo tum thu te a soi chuaka ni PM Modi chuan boinan sa tak chuana Manipura remna om thainan mi zong te nen tho ho na tha angena
rampum hi Manipur mi puite tan kan ding ani ramna hi boina zong chin felna kong om chhun ani a Central le Manipur sarkar chuan ama thayang bera state a remna alo om le thainan thaito pan chu ani ati nimin August ni sompali khan district pahnia security force 10 bompuak lo panga an mu a heng bom panga te hi awm na hmun atang hian security force te hian anda son ani heti lai hian Manipur state chuan mi puita tan himna siam tumin ma ara la chhun zom zela Manipur security force te chuan Bisnipur le Churachandpur district chevela bompuak lo panga an mu chu chu thatakin an pei chuak thei ni darkar somni palikal ta chung khan state police le central security force te chuan Imphal West Imphal East Bisnipur le Thabal district a mun hlom tak taka te coordinated search operation an naya he be puyan thlak na hian security force te hian silaimu pathum ral thuam pariat le puak thai thil somni palite an mu chuak ani security force te in rel bol dan ni a thahle a Manipur district sang checkpoint za somni pali in thlun zom vek chu rigrum thila in reng tur ti an ni a heng tho hauna thataka wang hian state puma dan bo cheda then khata mi som ko pakwa chu man an ni to ni supply chain nge tak vongreng chungin National Highway 2 a thil poimo phur ler thai zani somli paruk te chu ti top lovin akal thun zom zel thaya mun hlom tak taka security protocol khau tak le force lam 10 an vil zui reng nan ro man na siam ani a heng lir thei bung ro poimo tak phur te hian an kalna tur an thlen theina turin ro man na fel fai tak siam ani amai ro chu tun lai hian National Highways and Infrastructure Development Corporation Ltd in Kongpuye en kolmek awangin National Highway somthum pasarina a convoy movement om don lawani security force chuan mipui te chu thudik fin fia chau ring chan tur le thuthang oma piang ring zel lo turin an nge na thunai tu lam te pon mipui te chu thileng po lo thleng se a fin fia na nei ma sak phot a tul thu an rila chu mai ba ka mipui te chu ral thuam emo silai le puak thai thil ruk bo engpo police emo abol hnai security force te hne na pekir tur an nge na hei hian remna le mona von himna konga nasa takin na thok do na a tho hlok hle do ni ti nan soi ni